Wyzau. Hallo allerseits, herzlich willkommen zu West Dynasty. Wir starten hier ein neues Spiel. Das Spiel befindet sich noch in der Early Access Phase, wird auch im Moment sehr, sehr fleißig gepatcht. Mit kleineren und größeren Fixes. Schauen wir mal, was uns hier so erwartet. Offensichtlich ein Wild-West-Szenario. Das war klar, aber schauen wir mal, wie das Gameplay so aussieht. Hier unten rechts steht auch Early Access Version 0.1.7463. Also wirklich noch eine ganz frühe Early Access Version. A story about the Wild West. I can tell you a story. A mom and her kid, they were on their way back home. Their real home, out here. Not the fine big New York City. Hadn't hurt a fly in their life. Well, the kid hadn't. They were attacked by outlaws, out of nowhere. Ran the horses to no avail. The mom was picking a gun. 'Cause hell she was. Defended her cub like a bear. But it helped them nothing. Nothing at all. That's your Wild West. If you want a better ending, make your own. Ja, schauen wir mal, ob wir hier eine bessere Geschichte hinbekommen. Ich hoff's. Okay. Das sind wir. Oh, okay. So, jetzt. Mama, kannst du mich hören? Ah, da bist du. Du bist am Leben, das ist gut. Wie fühlst du dich? Mein Kopf tut weh und mein Ellbogen und ich wurde angeschossen. Ja, aber du stehst noch. Es wird dir sicher bald besser gehen. Ich zeige dir ein paar Pflanzen und... Was ist mit dir, Mama? Sie haben dich getroffen, du blutest. Keine Sorge, Kurzer, es ist nicht so schlimm, wie es aussieht. Nur ein bisschen Blut, es sind nur meine Beine, ich kann sie nicht bewegen. Das ist schlimm genug, ich hole Hilfe. Nein, wir sind viel zu weit von Hope entfernt und es wird schon dunkel. Du musst einen Unterschlupf finden, Hancocks Höhle ist nicht weit. Ich lass dich nicht zurück. Ich kann nicht mitkommen, meine Beine, ich kann nicht laufen. Dann trage ich dich. Okay. Zack, komm. Kann ja nicht sein. Hebe deine Mutter auf. Das schaffen wir. Es wird rasant dunkel. Und mit 4 Grad, wie es hier oben links steht, ist es auch nicht allzu warm. Aber wir haben es in die Höhle geschafft. Suche Schutz. Ja, hier ist Schutz. Kann ich sie hier irgendwie hinlegen? Mit F. Ja, bitteschön. Gut gemacht, Kurzer. Wir sollten hier sicher sein. Mama, deine Wunde blutet wieder. Wie kann ich dir helfen? Was soll ich tun? Zuerst nimmst du das hier, die Besitzurkunde zu unserem Land. Und was ist das? Sicherlich hat doch mein geliebter Kurzer schon von Daguerres neuester Erfindung gehört. Die Daguerre
Typie, aber die wurde doch erst vor kurzem erfunden. Es gibt hier einen Tüftler, aber dafür ist jetzt keine Zeit. Wichtig sind die Leute, die hier abgebildet sind. Wer ist das? Lass mich dir zeigen. Das bin ich, das Kleine auf meinem Arm bist du. Hier ist dein Vater, er steht neben Roger. Roger? Ein Freund, er hat versucht zwischen uns und deinen Geschwistern zu vermitteln. Deinem Bruder und deiner Schwester, sie sind hier rechts. Ich habe einen Bruder und eine Schwester? Mama, warum hast du mir nie gesagt? Wir haben uns entfremdet, könnte man sagen. Deine Schwester, naja, sie hat ihren eigenen Kopf, das ist gut und schlecht. Dein Bruder dagegen, ich wollte nicht, dass du wie er wirst. Ich erzähl dir alles, aber zuerst musst du Stöcke und Steine sammeln und ein Feuer machen. Ein Feuer? Um deine Verletzungen zu behandeln? Nein, mein Schatz, du erinnerst dich nicht, aber es wird hier nachts ganz schrecklich kalt. So kalt. Aus Stöcken und Steinen kannst du ein Lagerfeuer herstellen. Es schützt gegen die Kälte und erlaubt es dir, eine warme Mahlzeit zuzubereiten. Um ein Lagerfeuer herzustellen, drücke I, um es zu platzieren, drücke B. Also mit I können wir hier Survive, ein Campfire, Stock 7, Stein 3. Okay. Wir müssen Stöcke und Steine sammeln. Das sieht stockmäßig aus. Stöcke und Steine erlauben es dir, die ersten einfachen Werkzeuge und ein Lagerfeuer herzustellen. Gut. Stein ist hier. Stock ist hier. Gut. Also nur die andersfarbigen irgendwie. Hier. Hier zum Beispiel. Steine haben wir irgendwie genug. Wir haben Material für ein Lagerfeuer beisammen. Dann sollten wir jetzt das Lagerfeuer entzünden. Und zwar machen wir das hier irgendwo. Ein Campfire. Platziere das Lagerfeuer. Kann ich das gleich hier hin platzieren? Und auch anzünden. Schön. Gut gemacht, Kurzer. Sehr gut. Es ist Zeit zum Ausruhen. Du siehst erschöpft aus. Schlaf. Ich glaube, du hast recht. Mir ist etwas schwindelig. Morgen stehen wir aber ganz früh auf und schaffen dich zu einem Arzt. Versprochen. Natürlich, Kurzer. Das machen wir. Morgen. Mach dir keine Sorgen um mich. Ich bin, wo ich sein will. Das ist meine Höhle. Mein kleines Geheimnis. Geheimnis? Nichts, mein Schatz. Schlaf schön und hab keine Angst vor nichts. Nicht hier draußen. Nein, das ist zu Hause. Ich weiß, alles wird gut. Wenn nur... She never finished those words. They were her last. She died that night, in her most favorite place of all. I know she didn't want to. I know she fought. She would never have left you like this, in a foreign world, in such danger. Devastated after you tried so hard. But sometimes we have no choice. Okay. Seated funerals wasn't the reason why I didn't attend this one. Only learned about it later. I should have been there. Been there for a child who lost a mom, a past, a future. Should have protected you. Should have. Too many should haves. Rest in peace, Phoebe. I promise. No more missed opportunities. Tja, das war irgendwie abzusehen. Ich will jetzt nur kurz schauen, ob das... Ja, das bringt schon was. Okay. Find the Hermit Farm. Ist irgendwo hier drüben 150 Meter. Nehmen wir noch ein paar Sachen mit. Okay.
sieht teilweise richtig schön aus, aber es läuft auch teilweise noch richtig schlecht. Also schön ist es auf jeden Fall. Und wenn das Zeug mal reingeladen ist, dann läuft es auch irgendwie ganz gut. Wir müssen auf jeden Fall hier runter. Können wir da einfach so runterlaufen? Ja. Können wir. Hermit Farm, okay. Hallo. Okay, das ist nicht mehr ganz deutsch übersetzt, aber gut, kein Problem. Sir, good sir, please can you help me? No time for any of your business, need to take care of my own. Me and my mother got attacked by bandits, they killed her and left me to die. Sorry to hear that, if it's the truth, might be. See, that happens out here, especially since the next 4 is away and the sheriff a crook, none of my business. Please, but sir, I'm insured, I'm dying. You're too damn loud for a corpse if you ask me, and too damn annoying on top. Can you see I'm sewing here? Not exactly the high art of agriculture has eluded me so far, but if my books were not mistaken, you would need seeds for that, wouldn't you? Yeah, of course, I plowed last week, removed the weeds, and now I will sow those. Damn. What? I must have forgotten the seeds inside. Know what? Grab them off my table in the house, bring them here, and then we'll talk. Okay, also, er will mir nicht helfen, aber ich darf alleine in sein Haus rein. Gut. Und die Frage ist, dürfen wir? Ich frage gar nicht nach jetzt. Ich muss mal schauen, ob ich hier irgendwo sehe, wie viel ich insgesamt nehmen darf. Vom Gewicht her nämlich. Da sind die Seeds. Wir können hier... Wir nehmen einfach alles. Wenn er uns schon reinlässt, dann alles, was nicht nied- und nagelfest ist, her damit. So, komm her. Your seeds, they were right where you left them. What are they, by the way? Oats, what else? Prairie soil is perfect for grass, so grains grow decently. Could do wheat for bread or barley for beer. But oats are a staple out around here. Fetch me the hoe leaning over there. Wo? Over there. Over here. Ah, here. With a hoe you can create a field. After choosing the size of the field, you can use the hoe to prepare the ground. Next you sow, fertilize and water the field. Finally, you only have to wait until season change, and by the miracle of time your crops will be ready to harvest. Talk to the hermit farmer, wo immer der jetzt auch wieder hingelaufen ist. Der ist auch agil hier. About time, let me quickly cover the ground and push it gently down and we are done. Are you ready to help me now? Help? I said we could talk. Let's make it quick. I'm Ed Hancock. I own this farm. I don't like strangers and I have too much work on my hands. Hancock, as in Hancock's cave? Yeah, named after my very own grandmother, Amelia Hancock, great explorer, one of the few women going out here on their own back then, well aside of the married ones following their husbands, and the hookers of course. And your grandmother was? Neither. Like I told you, she was an explorer. But if she wasn't married, how could she have children and later grandchildren? Are you fracking serious? Wait a second, Shoot my cow, you are serious. How old are you again? Old enough. Yeah, right, let me guess. A very sheltered city brat. Okay, let's take a look at your arm. Is it bad? Am I going to die? Yes, you are, but not today. The bullet broke skin, took a bit of your flesh, but nothing serious. If it gets infected, you are in trouble. Luckily, we have agaves growing all around us. Agaves? Why is it
And why is that any luck? Because it's one of the most versatile plants on the continent. The agave, in short, was food, drink, clothing and writing material for the Aztec of the past, and it remains important to this day. Especially for you, as the sap can prevent infections. Go out and collect some. I will do that. Okay, dann lasst uns Agaven finden. Find nearby forest. Der ist in diese Richtung. Können wir springen? Wir können springen. Ist das so klug, in der Nacht hier rumzuwandern? Okay, und hier sind die Agaven. Wie viele brauchen wir? Ach, wir haben schon genug. Okay. Oh, den Tree können wir fällen. Die ganzen Trees können wir fällen. Okay, nur jetzt noch nicht ohne Werkzeug. Also sprechen wir wieder mit dem Farmer. Also mit der Ausdauer ist es auch nicht so weit her. Minus 9 Grad hat es gerade. Wow. Hey, ich habe Hunger. Hier ist er. Ah, that's good. Don't worry if you got too many, you can always sell them at the settlement further down the path to the northeast. Now let me show you how it's used. See, much better. What you need next is a good night's sleep. I figure you already know it gets damn cold outside. Yes, I know. Your best option is always a bed. Perhaps one day you will own a fancy house and sleep in your own bed. Until then, you have to rent. You got money on you, right? We had our savings on us, but I assume the bandits have taken those too. Of course they would have. Look, I can offer you a spare bed in my house, if you're willing to help me around the farm. Nothing too fancy. Ich will trotzdem my father's farm finden. Look, you need to rest at least for a few days. I promise I won't grind you down. I think I could give it a try. Of course you can. For a start, go inside, get some rest, and while you're at it, grab some proper clothes from the wardrobe. Das habe ich schon gemacht. My old nightshirt is better than that silky pillowcase you're wearing now. We will talk in the morning. Alright, thank you again. Okay, find a bed. Das haben wir auch schon gefunden eigentlich. Und hier können wir noch schlafen. Ah, gut ausgerastet. So. Good morning. You look much better today. Less dying at least. Hier sehen wir auch, der ist 60 Jahre alt. Das sieht man auch gleich. Okay. I feel great actually. Thank you again. So what can I do for you? Tear down my barn. Excuse me, what? You heard me. Originally it was a stable and I don't have any livestock to speak of anyway. Sure, I will have to build a shack to store my harvest, but the barn is beyond repair. Knock it down and rebuild, you know what I mean? I get what you're saying, but I'm no carpenter. I ain't one either, and I built everything here. The farm, the fence, the outhouse, the barn. Built to last, eh? Don't mock me, Greenhorn. It's harder than you think, you will see. First of all, I have no tools, at least I can't find mine anymore, so you have to make your own. Do I look like a blacksmith? No, more like a bookworm. A meager one, undurfed and dried out. Doesn't matter, let me tell you how it's done. Okay, also wir brauchen einen Wooden Hammer. Der ist bei Tools und hier Wooden Hammer. Wir haben genug Materialien, also können wir einen Hammer basteln. A hammer is a basic tool. With a hammer you can repair buildings and build them. To craft a hammer you first need to find a stick and a stone. Then simply open your menu and select Tools and Hammer. Don't forget to equip it. You can do this by assigning it to the hotbar in your inventory. So, okay. Wir brauchen auch noch eine Stone Axe. Können wir auch noch basteln?
An axe is a basic tool used to cut down trees or demolish buildings. You need sticks and a stone to craft it like you previously did with the hammer. Remember to equip the axe and don't forget to chop fallen trees into wooden logs. Okay, wir haben unsere Werkzeuge. Der Farmer läuft wieder irgendwo rum. Hier ist er. Show me what you got. Here are my tools. I'm especially proud of the hammer. Looks a little bit crude, just like old Grabthar's hammer, but it will suffice. Okay, grab your axe and take down the barn. On it. So. Also, damit wir halt das richtige Werkzeug, das richtige Gebäude kaputt machen. Okay. Schauen wir mal. Können wir... mit E, where? Clothes can be worn. Depending on their cut and material, they can protect against cold, heat or physical injury. To put on clothes, select the clothing item with the mouse and press E. Wir haben hier auch noch einen Hut. Noch ein anderes Shirt. Trousers and Shoes haben wir hoffentlich an. Okay, wir müssen gedrückt halten. Wir bekommen Planks davon, okay? Wow. Das war ja mal schnell. Und er läuft wieder seine Runden. Jetzt ist er bei den Tieren. Your barn is history, but I was able to salvage a few planks of wood that could still be of use. I was counting on that, but before we get down to this, it's time for your next lesson, which is drinking. Hey, I'm not that green. I had plenty of beer with my friends in New York. Some gin from the Traveler's Lodge and even wine from... you couldn't afford the moonshine from whiskey any right now. I ain't talking about that kind of drinking. I'm talking about water. Keeps you alive out here, you know. Oh. Yeah, tell me, city brat, how do you feel it now after a little bit of work? I see what you mean. Yes, I'm thirsty. My tongue is dried out, almost sticky. That's the first sign. Next you will feel dizzy, then your eyes start betraying your mind, and a few hours later you're dead. This ain't New York City. The sun and dry air here can kill you quickly. The problem is water is hard to find around here, and clean is even rarer. So where can I get water? You're lucky, I have a well. There's a second one near the settlement. Go inside and grab the old canteen on the table. It's yours, but you have to fill it yourself. I will, but wouldn't it be better to have pipes and a tap in every single house, providing fresh water to the residents? And what's next? Flying carriages without horses? Now hurry up and first fill the canteen, then your belly before you pass out on me. Okay, also wir haben hier einen... komm her, hier, Leather Canteen. Dann müssen wir noch seinen Brunnen finden, der hier ist, okay. Okay, jetzt haben wir es gefüllt, oder? Kann ich das? Nö, kann ich nicht. Aber ich kann das hier quasi essen. Und ich kann es nochmal auffüllen. Okay, weiter geht's. Any better? Much better. From now on, I will make sure to carry water with me. What's next? Don't you hate it when rattlesnake slithers up your leg on the wind or the wind blows your paper away when you're taking a dump? Excuse me? Got you there, kitty. Got you good. But seriously, I want you to fix up my outhouse. Better than cleaning it, I can guarantee you that. Do I need smelling salts wrapped in a towel around my nose to survive that? This sounds like the next opportunity to pass out or to boldly go where no one has gone before except you. Can I please tame rattlesnakes instead? Don't worry, you can do all the work from the outside. Just use your hammer and the planks you got from the barn. I will try. Okay, also den Hammer
ausgewählt. Das ist das Outhouse, okay. Einfach draufgeschlagen, oder? Okay. Ja, das sieht doch mehr wie ein gepflegter Locus aus. Good work! See, it's not that hard to maintain basic wooden buildings out here. You can even build your own if you have any materials, the materials enough patience. Who needs a carpenter anyway? The smell, the horror. Don't act like a fine lady from a British estate. You did some mighty good work. You already know how important it is to drink. Now let's talk about food. Seriously, right now my appetite has diminished drastically after my last task. And so will your strength if you don't eat. If you want to survive out here, you need food. Of course, you can buy meals in a saloon, a tavern, or food from traders, but what will you do when you're traveling through the wilderness? Pack enough provisions? I guess you could do that too, but that's not what I'm talking about. Look, I can grow my own food here, but there are other ways. There are some edible plants, but most of us pioneers rely on hunting, traps, and fishing. Essential skills, you know? Got it. So you want me to go hunting? Shall I track down a bear and bring you the liver? No, you should. What are you talking about? I read some stories in the library about the trappers and hunters in the West and further north. Something about sharing a bear's liver to get its strength. Ha! Stories, books, writers. If you ask me, everyone who tries to make a living out of writing is an idiot or a dreamer. No, you need a real work. You did well so far. Perhaps you can rent out your repair skills in taxation. There's always someone willing to pay a few coins for otherwise idle hands. But for now, just go inside the house. I've prepared a simple meal for you. Oh, thank you. Das ist nett. Dankeschön. So, wo gibt's Essen? Essen. Ah, hier. Schön. Das sieht gut aus. Alles nehmen wir. Alles, was nicht nied- und nagelfest ist hier. Talk to Ed. What's next? I've been thinking and I've got a small task for you about your mom. You left her in my grandma's cave and I think she would have wanted that. So please go give her some flowers from me here. You know where. That's kind of you. Thank you. I will do that. Yeah, no, don't get all sentimental on me. I have nothing else. Roam around for a bit, visit taxation next settlement from here, get to know folks, come back later, alright? While I'm at the cave, I could take another look at our wagon and see if the bandits have missed anything. Good idea. Even if they took all your belongings, you might still get a few good planks out of it. Take your tools with you and don't forget the water. And if you collect gaffs, bring them back to Karen in taxation. She'll pay halfway decently for them. Okay, wir haben Flowers bekommen. Sehr gut. Jetzt müssen wir nochmal rauf zum Grab. Es sieht nicht so aus, aber hier oben links steht 6 Grad. Was nicht viel ist. Apropos nicht viel. Die Ausdauer. Wir sollten den Weg finden. Das wäre noch schön. Ich bin hier nicht richtig, glaube ich. Wir sind hier runtergekommen. Oh. Sehr gut. Sticks. Kann man immer wieder brauchen. So. Und hier ist hier und hier. Und da war es irgendwo. Da war es.
schön. So, dann gehen wir nochmal zurück und zerstören den Rest hier. Congratulations, you just found your first recipe book. Use tab to open your inventory, find the book and use right mouse button to learn what it can teach you. Thirsty for more knowledge? Books like this can be found, earned or bought all across the world. Keep an eye out. Da nehmen wir auch alles. Okay, ich kann hier... Das kann ich nicht noch mehr zerstören. Okay, das heißt, das bleibt hier. Taxation ist... Es gibt eine Map. Das sind wir hier, da war die Farm und hier dürfte Taxation sein. Das heißt, wir gehen hier nochmal den Weg und nehmen ein paar Steine mit. Schauen wir nochmal, da sind genug Steine, wow. Schauen wir nochmal ins Inventory. Wir haben hier ein Farmers Handbook. Mit E lesen wir das. Und wir haben hier irgendwo Adds Magic. Contains the secret knowledge of technology so advanced that it is indistinguishable from magic. Okay. Art of Survival. Haben wir einiges gelernt. Oh, was Gutes zu essen. Hair Trap. Oh, Traps. Auch schön. Stone Knife. Eigentlich lauter sehr, sehr nützliche Dinge. Okay, also wir gehen hier vorbei und hier hinten irgendwo muss das dann sein. Ich hoffe, wir bekommen irgendwie bald mal etwas mehr Ausdauer. Ich weiß nicht, ob es hier auch eine Möglichkeit gibt. Also es gibt bestimmt mal die Möglichkeit zu reiten, aber auch ob es die Möglichkeit gibt, hier hinten scheint das zu sein, ob es die Möglichkeit gibt, irgendwie Skills Skills abzugraden. Ein Busch nehmen wir mit. Okay. Das scheint jetzt das Dorf zu sein, nach dem wir suchen. Vielleicht können wir uns ja hier wo ein Haus kaufen oder so. Wenn wir jetzt hier schauen. Ah ja, das ist Taxation. Gut. Talk to Karen. Wenn wir hier schauen, gibt es zwei... Ah ja, hier ist Karen. Und das sind wohl andere Nebenquests oder sowas. Wir müssen jetzt erstmal hier mit Karen sprechen. Greetings, what an awful stench here. Dyeing clothes is one hell of a job, I assume. I was told you're buying agavs. Yes, and hello, I've never seen you before. You're new to these places? Oh yes, I am. Ed told me that you buy agavs and coincidence I have a few agavs with me. How much would I get, miss? Call me Karen, I can give you $1. Oh yes, Ed told me as well. I wanted to be polite. Sounds good, Karen. Fine, but while you're here, could you perform small tasks for me? It depends. Right now I feel poor. Is it paid? Yes, it is. I give you another $1 for this task if you're up to it. What does it entail? It's a menial job, but I need you to collect the contents of a few thunder mugs from the homes of several denizens of taxation. I need the content for dying, as you can see or smell. Oh, that is wretched. Yes, but good money for a quick tour, visiting a few homes. Okay, I'm in. I'm young and I need the money. Great attitude. Visit the homes of Mark Harrison, the carpenter, Nicolette McCluskey, next to Mama J's Meals,
and from Shane McRowan's hut and collect their cherries. It's just the pea, no excrements. These folks are frequent contributors and know their... I understand, I'll be back soon. Journal, if they ever told you it's just one step from survive to thrive, they lied. It's many steps, different steps. They aren't always easy, but they are always rewarding. Open your journal and decide at any time if you want to follow the main quest, entertaining side quests or demanding chapters to progress and develop. You choose your path. Also jetzt öffnet sich das Spiel so allmählich. Das heißt, wir können jetzt zum Beispiel hier rüber gehen und zu Jedediah Walker. Hey, City Slicker, I could use your help. Excuse me, what did you call me? I called you a City Slicker, cause you seem to be lost in these parts and wouldn't know a coyote from an armadillo, for all I can tell. I might not be around from around here, but that doesn't give you the right to talk to me like that. Like what? This is disrespectful. Yeah, and why not? I don't know you. I don't know why you're out here. You look like a fish out of water. I don't trust you. So, are you gonna help me or not? You might as well piss off then. Okay, I'll do it. Yeah. Bows and arrows have accompanied humankind since the dawn of time. You equip your bow in the same way you equip tools. Once you have decided on target, hold on right mouse button to draw your bow. The longer you draw, the more stamina you will be drained and the farther your arrow flies. Release my right mouse button to fire. You may miss a few times, but practice makes perfect. Spending talent points on corresponding abilities in the right skill tree makes even more perfect. Word of warning, don't run and shoot or you may take an arrow to the knee. Okay, also great, take the bow and arrows and get lost. Don't come back to me without a dead deer. Das ist gut. Das zeigt uns nämlich auch, es gibt Skill Trees und Skill Points. So, dann besuchen wir mal den nächsten und nehmen ein paar Nebenquests an. Dr. Marion Warp. Hello you, could you help me with something please? You look more suited for such a task than me. Good day, sir. What would this task of yours require me to do? Nothing spectacular, I must say. It is of academic interest. This area is home to a rare earth, a mineral called redstone, a sandstone known as brownstone with a strong reddish hue. It is used for building and my employee seeks to acquire some of it. Oh, excuse my impoliteness, I forgot to introduce myself. My name's Dr. Warp, geologist at the King's Academy in London and trusted by the American Building Society in Boston to survey this area. I must say I know only a little bit about stones. Fret not, I will give you instructions on where to look and collect samples, but are you interested in doing so? I can offer a small compensation for your assistance. Count me in for science. Very good, I always had high hopes for today's youth. Please take this knapsack to store the rocks. I need some larger ones, so I'd suggest visiting the formations one after another and returning here with the rocks once collected. The rock formations are a few minutes away from taxation. One to the east, one to the west and one to the south. Okay, da werden wir wohl steinreich werden. Und wir sollten aber auch irgendwie unsere Main Quest nicht unbedingt aus den Augen verlieren. Der erste, den wir besuchen müssen für Karen, ist Mark Harrison. You must be Mr. Harrison, right? Yes, I am. How can I help you? Oh, Karen sends me. I need... it's inside. Go get it. Oh, thank you, Mister. Hier drin? Thundermark. Okay, auf zum nächsten. Talk to McCluskey. Der ist irgendwo hier. Da gibt es nochmal eine Sidequest von einem kleinen Mädchen namens Elizabeth Ridge.
little one, everything all right? Nothing is all right, everything all wrong, all wrong. Everything you say, really? Yeah, yes, well, let's start with our names. I'm Dakota. Now what is most wrong? What do you think? Lizzie, most wrong, I lost my treasure. Your treasure? She's gone, I'm alone, all. She? I'm getting the feeling, who is your treasure? She's the best, everybody's mean, but she isn't. She's the kindest and prettiest and very bestest doll in the whole world. But she's gone. I don't know, I lost her. Maybe that's for the best. No, I'm sure you'll find her. Don't worry, I'll keep my eyes out as well and I'll return her to you if I see her. You will? Thank you. Thank you so much. If you find her, you can have my favorite sparkly marble. Even Miss Hood likes it. Okay. Wir nehmen auch kleine Mädels aus, ist kein Problem. Rebecca Ridge. Und hier ist... Nicolette McCloskey. Hello, anybody home? Yes, darling, I'm here. You must be Mrs. McCloskey. Karen sends me to... Oh, Karen isn't coming today? No, looks like she found another lackey today. Now, the Thunder Mug is on the other side of the house. I'll go and get it. Thank you, ma'am. Okay, ja, hier. Dankeschön. Wie sieht's hier aus? Excuse me, can I help you? My apologies, ma'am. I'm on a noble errand for a brave little girl. Would that be my daughter by any chance? I told her to stop bothering people. I'm sorry. We moved here not long ago. She has trouble getting used to everything. So do I. No harm done, and I'm happy to help. Well, thank you, but don't worry. I'm sure that ugly little rag will show up again. Mind if I look around? Feel free. Okay, also wir sollen hier uns ein wenig umsehen. Vielleicht finden wir ja die wunderschöne Puppe. Ich weiß nicht, wo ich genau suchen soll, aber ich nehme mal an, dass es hier irgendwo beim Haus, im Haus, rund ums Haus. Was war das? Da war irgendwas, oder? Stock. Stick. Das ist kein Stock, sondern ein Stock. Oh Mann. Ich nehme mal an, dass die hier irgendwo im Gras rumliegt. Was natürlich nicht so schön ist. Oh, hallo. Wir sollten oder können trotzdem mal weiterschauen. Und zwar hier rüber. Also wir sehen gleich, es gibt jetzt schon einiges zu tun. Wir sollen uns aber auch bald mal unser eigenes Haus irgendwie bauen und unser eigenes Bett. Ja. Das ist Shane. Hello. Hello. Not much to do with this guy being drunk. Let me grab his cherry and off I am. Er liegt auch hier. Sehr gut. Und hier hinten ist dann auch wohl ich glaube das, wo wir die Dings suchen müssen, die Steine suchen müssen. Oh, liegt hier etwa... Nö, was ist das? Scarf. So, also wir sollten jetzt auch Karen das Zeug zurückbringen. Auch weil das Zeug sicher einen ordentlichen Geruch hier in unserem Inventar verbreiten sollte. I'm back, Karen, but tell me the dog, how's it abiding the stench? Musky, he lost all senses, don't worry. He's sniffing. Yes, every dog has its day. You may be right. Here's your payment for the quick tour of filling the bucket. Thank you again. Now I know who can help me out. Actually, I should make my way to Hope soon. I assume you know how to get there? Of course I know, at least in theory. What do you mean? It should not be far from here.
Well, it isn't, but there's no way to get there, at least not now. Why not? Well, the main path leads over a bridge just south of Hancock's Cave. That's not the problem. The problem is the elevator down into the valley that comes after it's broken. An elevator out here? Yes, of course, big enough for a carriage. When it's working, I heard someone is out there trying to fix it up, but so far to no avail. I will have a look. Okay, also wir müssen auch noch einen Aufzug reparieren. Also einige Sachen zu erledigen. Hier und hier sind noch die 3 Stellen, die wir finden müssen, wo wir Steine sammeln müssen. Also machen wir uns hier mal auf den Weg. Aber ich würde sagen, für heute war's das. Vielen Dank fürs Zusehen. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.